Kedamtang chiti ni phain kora ke thomarni Rongpi Gobin Rongpi along amekar alang ni sopo Dipu Medical College and Hospital along amahang thek. Bon tami amahang thek dead pen keso ketang thopi ajok ICU along si keso lang pon phitlo. Aphitu Dr. Atom pen ke pachini pon ke Ladakh ke un elopsi Guwahati Medical College along ansi refer to that. Sita melang itum nonapor kesong thektik lapen tangka mahata kadure thektik lo. Tangka mahakadure thektik lo pusi Rongpi sang ho pen jatha. Lase Caribbean Long Autonomous Council Kachari CEM Dr. Tuliram Rongkhang lapen local MEC EM Lun Sing Teron pen Chenglok kethe kiding jirpo jirpi do anta nang kacharap dun bek aphan ran Rongpi ahin pen mekri bupro pen katuning report pedo. Lapen ning keme pen kerap aphan account number 1456011 0081006 IFSC code UCBA 000456 Lapen mobile number 600122397 Labang swan number along nang kahomeji aphan tuning report to Madam element ke ran Rongpi ni tok muka Gobin Rongpi sor la ne kong air ke so DMC long de tu ni koi anla da ke un e pusiku la si tu DMC le se pono e pusiku la si ke te dinga tum phanta sar lar tum phanta korte inji romata tuning rilo la si na sera na ke todun pokusi ni ke telo la si na tuning rina kana laglo la ke akong air ke yo ekdom ke so serious lo ke matha bidiri jurlo nasi nang cerap nang cetodun pokusi ning cetelo de korte injir tumta kethe ding tumta sartoli ram rong hangta narabun pokusi ning cetelo pardon